ជំរាបសួរបងប្អូនជនរួមជាទីគោរពថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃច័ន្ទ16រោចខែកដិកឆ្នាំមីឆ្លស័កពុទ្ធសករាជ2518ត្រូវនៅថ្ងៃទី17ខែវិច្ឆិកាគ្រិស្តសករាជ2019នៅពេលនេះសូមអញ្ជើញបងប្អូនជនរួមជាតិតាមដានទស្សនាព័ត៌មានសង្ខេបនៅថ្ងៃនេះដូចតទៅ ប្រធានក្រុមប្រឹក្សាខ្លំមើលកម្ពុជាដឹកនាំយុវជនចុះពិនិត្យបង្គោលព្រំដែនខេត្តស្វាយរៀងកាលពីម្សិលមិញលោករងឆុនប្រធានក្រុមប្រឹក្សាខ្លំមើលកម្ពុជាបានដឹកនាំប្រតិភូដែលមានព្រះសង្ឃនិងយុវជនប្រមាណជាង100នាក់ទៅចុះពិនិត្យមើលបង្គោលព្រំដែនលេខ143ស្ថិតក្នុងភូមិថ្នងឃុំថ្នាថ្នងស្រុករំដួលខេត្ត នៅពេលទៅដល់ខ្សែបន្ទាត់ព្រំដែនត្រង់ចំណុចចន្លោះបង្គោលព្រំដែនលេខ143និង143បានបោះបង្គោលព្រំដែនតូចៗដើម្បីពត់យកដីស្រែចម្ការរបស់កសិករខ្មែរទោះបីជាមានការតវ៉ាពីសំណាក់កសិករខ្មែរយ៉ាងណាក៏ដោយក៏អាជ្ញាធរខ្មែរនឹងយួរនៅតែបន្តបោះបង្គោលតូចៗនេះដែរ បងនិយាយរួមតាំងពីប៉ែ5 ប៉ែ6មកគេខំដេញដេញយើងចឹងមកហើយដល់ពេលបោះខ្លួនរយបន្តរយចឹងក៏ដាក់នៅចឹងដែរតែដាក់ចឹងមកពីជាជឿនអាចតំណបាទអញ្ចឹងមកដល់ស្ថានហ្នឹងជាប្រອດអត់បានអាស្រ័យផងនេះបាទបាទបានតែព្រោះដីគេទៅថាបនខ5ខតទៅវិញទៅមកយើងអាច5ខតគេមកកន្លែងគេអាច5ខតយើងកន្លែងហ្នឹងទុកមានបន្តដល់ពេលសម្រេចបោះចឹងមកតែបោះចឹងពីជាជឿនថាបោះចឹងខុសហើយពេលបើប៉ាដីកម្ពុជាហើយ ยีนามดับปกูนี่มีอัดตำเตยบ่ได้จังสำนวนหัวไพ่น้องรีจอดบาดชมชั่วเชิญเลิกการตาหาอินทาบังไอ้ดับปกูนี่ดัดตำเตยเตยเพื่อดังโจตึกได้ขมาฮะอันนี้มีได้ปูน้องบ้าเด้อเอาเราเอาส้มน้องมารอมบ้าปูนดังหน่อยดังทางนี้คือได้สายก่อนนั่งไงเกิดเฟื่องบ้านเลยเฟื่องสายบ้านดามปูบ้านเลยบ้าเอาเราไปตกอายุน้องอัดตอนเธอได้คือไปตกจอยังเพื่อนจังเอาไพ่ยี่ปีใบชนามที่ไปอาดามกุศลดามปูไว้ตามแต่เฟื่องจันนั่นนะบ้า เปิดบอลเลยเกมเมื่อไหร่ญาโทยุนไหร่ญาโทขมายเกมมีส่วนบางไอ้ขนมเย็นที่มันจ้างทำการเกมมีส่วนนอนไหมยังมันคอร์ดได้คอร์ดได้กี่ท่าไหมกี่ท่ากี่ไตรดะยังท่ายังมอยดะกี่ท่าไหวเลยเจ้าเฮ้ยยังมอยยังไงยังยุ้ยขณะกรรมการขมายท่าขมายยังขมายยังมอยไหวเลยจังเลยยังมาท่ามันใส่ฮาเจี๊ยแต่บางไอ้ดิยังหมดเนี่ยใส่ฮาเจี๊ยแต่ดักน้องยิ้มตายน้องยิ้มมันหนุนน้องมายังมันเอา ทางบ่มอยได้ยศจบยังจีดดับมั้งบ่พินาเธอไอ้ยังทักยังมันเอาไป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 
đại trở bắt anh nhà thô khả mai dũng bỏ chấp chí sạp bó ca bị chân nằm bí bọn đọc. Bọn tốt, bị dương, bác đá mơ, đầm rơi, mơ như rồi ná, bọn mối, khơi thả bó, trôi mọc, nông, đất đây, này Campuchia dương, sẵn ơ. Có đôi chia bằng cô mà rồi, sạc tài cho, nơi bị lỡ, có bán, bỏ chỗ, mọc khăn ông, tất đây Campuchia dương, rộp, rồi mệt phòng đài. Ní, chia ca, bằng hang ở khuyên tha, ca bỏ bằng cô, rổ viên, cái đặc cam mà ca prom tàn Campuchia, chia môi cái đặc cam mà ca prom tàn dùn, đài bán bỏ mọc lơ đất đây này Campuchia dương nông niêm nhóm to có đôi chiếc nông niêm và chiếc bó rớt nông niêm dụ vào chân cụ bóng riêng tàn dụ vòn tầng ơ dương mình sọc chất ai miên cả bó bóng cô bạc nỉ to tới tiết tế hai trời tài xa rơ nâng trút vì nất lan vơi đài miên phiếp mình bỏ cái đấy đại bỏ chồi một nong đất đây này Campuchia dương khi nhom mà đo cô cùng đàn lên mà rồi sai sự phẩm bay ní khi nhom khi nhom miền ở rom tha sọc đại miền tên đại sai đại sa và chỉ chun khăm ai bê đông khăm ai chim khăm ai chỉ đông chỉ ta khăm ai bài chỉ ở yun mau bậc khát bậc cô cùng đàn châu tự đây được bao dương ba chân tì khi nhom ở cả này đại khi nhom sna xong từ đi đặt thật ba chỉ biết xe mình tây được o đại miền
cái ấy ở đây không rất phía xong xong ai đam rất một tay tự có nâng dốc khu khu ba đoàn một tay đây khuôn ai chị chiếm khám ai chị chiếm khám ai cả một chị con khám ai miên chị đồn chị ta chị khám ai xong ai cực đi bánh ha rung đai nâng tức đầy khám ai rồi bỏ dương đại chị chiếm cho khám ai tới mùi bà xong bỏ tuần bây bình to tí ban này cả rung đai khăn xảy mà tôi mà cứ miên khơi tha ca cho tức đây bỏ bỏ cho tới đây cam chiêu bỏ giới miền trà anh ba miền ca đồng lộc nơi tận đây đây trà chấm ca bỏ chiêu rót trà này cứ dịp hiệp ai dự định thua hai con miền chỉ dùng chốn nhưng mà bất chỉ miền ca suy chấp mà sản phẩm ca đây vô nơi tận đây bỏ chiêu rót mai bây giờ hai miền này nam muối áp phơi đầm bay châu rùm đó sai bằng hà chôn phục quan chấn ní còn đại dịch ca nông phố từ đó là ri rót thay bán ao quan muốn nông phơi với ao miền phía bắc con này dùng được nông ca bỏ một câu cầm tay phong cầm chết tại bỏ một câu cầm tay thua ao miền ca đầm lốp châu là đang thập tay phía phương này hay ao miền áp phơi nông ca đó sai tiền vì những sự cam prey chơi nâng sát prey này khai đầu tận nạc kỳ rí bằng đá một bị ảnh nhà thô khám ái bạc đáy ở dưới chỗ mọc bóng phạm lâu nẹ niên chỉ tìm mệt rấy chân chịt đàm phía tịch trả rái khai đầu tận nạc kỳ rí bằng này đang thả đọc bóng cân tùy nế đài xâm bộ tật đòi sát prey thán bằng tốt bị ảnh nhà thô khám ái bạc đáy ở dưới chỗ cặp bóng phạm tam tay ổng bơ chất cất chấp tăng bị trang bị bọn đọc rồi hồn mộc lâu sau khu vết chân chịt đàm phía tịch trả rái đài công bông rươn nơi khủng nhán sốp ấn đồ mía khẹt đọc thân nạ kỳ rí bàn riêng rõ bạch đăng tiết thá đầm bầy dục lọc nâng cho ấn đầm rấy bị khai đọc thân nạ kỳ rí dùn bàn chôm mọc đạc thân nạp bóng bố thuốc ở đầm rấy ngọp tàng vốn chùm nạ sạc đọc tay tiết đôi chì ấn đá bù bế trò cốt bù dùn bàn pra ấn tẹ rõ bọn ấn tẹ nằm bầy chạp nằm bên đại tẹ sạc bầy khám ai ở hơi bù dùn có bàn cặp chơ bà nết chì bí xét chơ cờ nhu nằm bầy đất tới bà tế Việt Nam anh nhà thọ chơ đọc đứng thà dùng công khuất na hình dùn cặp chơ dùng công khuất chơ ni dùn cặp tới cha dùn dùn chui dương vài bột bột rồi dùng công hàm thùm na hàm dùn cặp nâng cũng nâng tổ vầy kê bàn họp kê bạp nhớ hồi đó nê kim lư kim chua cá lốt khét rốt nạc rì ta khẩm lẹt hơi ta bột thọ nằm nâng rì hơi ôm chuông cho bài khét lào hơi kim chua lộ ôn tiệt cá lốt khát kích ca nê rì nâng lộ ôn nó khét rốt nạc rì lộ ôn thà ở thế dùn nâng kê oi bì bà chìa rì nâng cặp chơ oi bàn mà lạc lô kê oi cặp bà cặp chung bình phụng chích chích phụng mặt bàn đê cắt oi tay tôm chua xem lập tay chân thôi chứ lộ đột ô bây giờ kìm tâm dâm hơi kìm tàu tè nâng nòm bây chân tôi chập dùn nâng cho ai chỗ rộng chốt thì mà nó dạng đài hay tao đi kháng kê ơ kháng kê nhông kìm chập ở phạ dùn cho nó mà chinh cân chô mùi hay mà chinh phơ mùi ở lâu thì vì nâu kháng đi ơ chập đông ơ chân nắm tí buồn nâng một việc chập đông công tích khlập chăn tầm rây hay bụng rùl hay bụng vết hay đạp thật quốc đếch phải chăm nông của nông bê nông bí bây chân nằm đó chân nằm bí bụt bây nào vì chọc nào chọc đông chọc đông tích mà bà vì chọc vì chọc bán một ngày và mà anh làm vì chọc tầm rây vì chọc đó việc thư bụng rùl nâng là dạng vì thua lần thiện nâng vì định phải chăm là nâng bây chân nằm tăng bây chân nằm tăng bây chân nằm cao không buôn đó là chân nằm bây bọn vì bằng ngay mà ngay mà mỗi bàn sát bây của mình ôi dù là đồng đài bàn tay vì thua lần thiện rập bọn rập bọn rập bọn mà rập bọn của bà rập bọn ăn thiện vì mà bây tôi nè hay đồng đây nâng vì tôi ai vô vì đập mặt tặng ở con chỉnh tao bây bên tay nâng vì nên phụ con thế anh tặng bè cái nhà viên đừng hơi đặt mười năm bốn ô đầm hai những viên bốn bốn là bị vậy viên bốn mười chả đạp đầm đây chỉ chả đạp nó chỉ tàu chỉ lùi tàu chỉ lùi tàu lịch các bạn đầm đây phía đó lịch lên lịch cho rồi rồi yên sâu mà cái chuồn này đào lên chỉ lùi tàu chỉ lùi tàu thắng luôn rồi lùi phía đó đầm đây thì bạn bị có buộc là nên bây giờ lia cho mỗi ẩm bớ hãy tự hướng cho đá prang đi tích ưu này hãy thay tìm bớ nâng việc bà lâm cho mỗi thằng nằm có đòn là nâng ngò vàng bây phần nông ngò ngò thì nó cho hai là bán chạm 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 bà ra tôi lào tặng ngò đồng này nó ngò tặng sô mà ngô đồ ngò mà mạch bàn miệng bố đi chạm vì vô cho ông đùa ồ đà bình bố ngò hãy tôi phải xoay chào
cho chơi trò nhiều chọn ba thầm rây chứ mô tăng chọn tăng lục rung thầm rây hay là chai nó chua tao phải chỉ ra tiền thạc lại nà miền thầm rây ngọp ấy bà rạp ayo chọn nạc hiểm tình thả chậm tiền về nà tôi thua sẽ lập thầm rây nhưng ất đông lành phòng nhà thôi cho ăn khóa xong thì chôn hồn bồn anh nói bằng chìm tha anh nhà thọ nhầm tham mình nâng ở bồn đông đen miền xây giấy ất khuất yuân tư tôi đồ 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 tăng rộp rộp km đồ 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 tăng lan tăng lan tăng bổ man ở đó này đồ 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 lâu tam chờ tam chờ ấn nà ổn linh hay ta cốt đọc mùng đun bố vệ hay bắt đầu tâm lấy ổn linh hay chạp đông pin luôn bần to khlâm chán bần to ổ khlâm chán bố mạ ổ môn kê bố mạ ổ môn hãy đào đi chạp đông cơ nhôn thamay cõi đi thiết chạp đông cơ nhôn đang bần bần mà nè cái nhôm cho nó na cái nhôm nó đo đo mà nghe nó hoang phải cái nhôm bây giờ cái nhôm mà nó ấy phải cái nhôm nằm nằm phun bay bay phun nằm nâng cho tới mình cái nhôm nằm nằm phun nằm mày phun nằm cái áo phun nằm giặc ra môi phun nằm liền lan môi phun nằm giặc bộ môi đầu tiên đây thì cái nắp bạc sang kêu chiết chiết anh đi ai lấy Campuchia cá bị bật mình ní lục cầm sốc hai đầu tiên đây thì cái nắp bạc sang kêu chiết nên chiết anh được đầu tiên tìm mua để rửa sạch hết bạn chụp sau bên này các chú mời lục John Kavanaugh chiên yêu thương mấy nơi vị trí than chiếc bệnh chiếc thập tay xâm rập kích cao ổn trạng chiếc ẩn đi ai nơi Campuchia đã lúc tự mộ cạnh đồng này thầm mấy khả năng chung nụp ní lục John Kavanaugh bạn xâm tay ca cua xóm nâng đọc mặt tệ dục bó vì xe lục John đăng thá ta ẩn đi ai cua thu vô vầy khá nằm bầy bằng tòa bê xa cả cam bùng rừng lợi thị bệnh chiếc thập tay nơi Campuchia nâng xa phía chiếc ប្រជាពលរដ្ឋរងគ្រោះដោយសារចំនួនដីធ្លីមកពីខេត្តព្រះវិហារបន្តតវ៉ាសាជាថ្មីនៅមន្ទីររដ្ឋសភាលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីប្រជាពលរដ្ឋរងគ្រោះដោយសារចំនួនដីធ្លីមកពីខេត្តព្រះវិហារប្រមាណ200នាក់ដែលកំពុងស្នាក់នៅវត្តសាមគ្គីរាំងសីបានប្រមូលផ្តុំព្រឹកមិញនេះដើម្បីតវ៉ាទាមទារជាថ្មីម្ដងទៀតឲ្យរដ្ឋសភាជួយដោះស្រាយបញ្ហាដីធ្លីរបស់ពួកគាត់បន្តពីពួកគាត់បានដាក់ញត្តិឲ្យគ្មានដំណោះស្រាយ នៅពេលមកដល់មុខមន្ត្រីរដ្ឋសភាក្រុមអ្នកតវ៉ាបានស្រែកទាមទារដំណោះស្រាយភ្ជាប់ដោយសេចក្តីទុកលំបាកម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 ក
thôi buồn liền chứ. Bạn tới sự sụp tục sự cảm ơn đề lý bệnh xa nằm mần trầy cả nạp bạc xong cửa chiệt. Nơi rồi xìa thằng ngày này đây, lập công sức khá bệnh thêm sẽ tì cả nạp bạc xong cửa chiệt nên chỉ ăn được bệnh thêm tì mươi này rõ sắp hiếp. Bạn cho tới bọn thần nhiệm kia bệnh xa mô mối, đặc bệnh sự sụp tục lục mì xa văn ra, bệnh thêm này dụ cả thân bỏ ra miên cả nạp bạc xong cửa chiệt. Sự cảm ơn đề lý một bị đồng bọn băng cọp ra bì nế. Bệnh xa bệnh ông nâng dụ bệnh chân mà nế đã ở nhà thôi được thần nhiệm bệnh bàn chấp luôn cả bì bê thầm mấy thầm này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ខ្ញុំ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 ខ្ញុ
tế chiết đã đái hai con có sở nông phố mình ơi cả nạp bạc dơ rương để cái chạp con dơ tật lâu chỉ muối nâng ca thoi cho này ca cho cha tế ếch châm bàn pháp có thái thá chùm phô rộp bò cả nạp bạc xong cử chiết dương ọt miên dương ọt miên thà cho cha nâng hay rương chạp con nâng ọt miên dơ tật đọt đồ miên tế dơ ọt miên nế rương xanh khá nế rương chúng hoa nạp bạc cho cha dương cho cha mong bay nít của trong bàn này non đâu cầm cho cha hãy tha dương ăn miên ấy vô một tuần đầm bay gần đây bàn tay dương trong ở miên ca đọt sài sầm rộp sầm rùa nói để dương rộp thơ bị muôn màu chăng dương rộp thơ bị muôn màu cứ để dương sầm rộp sầm rùa rồi nít tệ bị thi chẳng ná đầm bay ơi lục miệt sầm ra đâu cào khùng ở dương bàn lục xăm năng si bàn xây vật lục sọ khen hái ai lục sọ khen bàn xây sự vật tự xuống dục thọ xây sự vật tự xuống ăn cả xuống hạt tây bàn xây sự vật tự xuống dục thọ hái ở trong bàn tận nhẹ tận nông tự xuống dục thọ hái xuống dục thọ kia cặp phong tận nhẹ tận nông chủ muối tổ lạc cá chảo cấm pì bài bọt giang nắng lúc hơi trong sự khâm tha lục miệt văn ra nâng trời đỏ lên không phải chạm chạm cam mà coi đơn trả hồi chiến nằm khen mặc tàu ván nằm một mình tiền rồi sập phía chết thay mà đòn tiền bóng bọn chân rung chiến chỉ tìm mệt rầy ở địa bể pi khai hơi cá tàu ván tiêm tiếp bằng prà tây tập hiếp càng nghĩ được bọn cam mà coi đơn trả hồi chiến mình bắt sầm lạnh nút nên ngày ní chết thay mà đòn tiền rung trả hồi chiến mình bằng bằng prà tây tập hiếp càng nghĩ ở cam mà coi nút bằng mình đã ở miền cá tàu ván pi sầm nặng cam mà coi sờ tay chỉ riêng rồi ngày nằm một mình tiền rồi sập phía ក្រុម កម្មករ ដែលទទួលបានប្រាក់ខែហូបមិនគ្រប់នោះបានរៀបរាប់អំពីការលំបាកប្រចាំថ្ងៃរបស់ពួកគាត់យ៉ាងដូចនេះថា ជាទីមេត្រីព័ត៌មានសង្ខេបរបស់អ្នកខ្ញុំនៅពេលនេះបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំរ៉ូសម៉ារីយ៉ាសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះលោកអ្នកនាងដែលបានទស្សនាកម្មវិធីនេះតាំងពីដើមរហូតដល់ទីបញ្ចប់សូមអរគុណសូមគោរពលា